Ngasidi lamtagi maru oiba lamta thangja haiba numit aduni. Wari asi aina yamna khangjaduna ligjaba nachade adubu aina khangluba kharasida mayamdasu khanghaningduna kharadang oirabasu mateng oirabadi khanjaduna miyamda khusinajabani. Wari asi hana khangbiramba mi kaya amasu leibiramlagani. Maram asina wari asi pathokpa matamda soikiba lankiba yaurabasu miyamna karisu khangjadabani khanbiduna ngakpinaba haijari. Yumda nganna hanjinbiyu amadi isorbu khurumbiyu. Mayamgi mafamda wari macha asi thamjari. Lamta thagi numit ina lainingi oiba lai ki thau. Lamta thangja hariba lamta thagi ahanba thangja asi sanamahi laining chachaba maitei ekhogi yamna maru oiba inat ki oiba laithau singi manungda amani haina launari. Numit asida khoyum layam pumba lai khutinne haina launari. Kum amada sigadaba nagadaba awa ana pumba numit asida khanai haina su launai. Lamta tha manungda taibang ekhoina March Financial Year sel thumgi chahi haina kum amagi sizinagadaba sel thumgi chang adu lepne. Laigi oinadi lamta thangja hairiba numit asida khoyum layam pumba lai khutinaduna makhoigi lepkadaba misimina singthekpa singthaba tongnaba yamna maru oiba numit asida khun khungi amadi lekai gi oiba laithausing haibadi khungi khunthonggi lamlong ahum phangbagumba amada lai saroi khangba haina tongne. Maru oiba thorum asi maru oina amaibi ima ibel singna makutta laithang amadi fisa temna chingba paiduna haibi mana singju kabok machal taret hairam leiram yerum yengthau tumpa puklu wairu yauna saroi khangbagi thorum asi pangthokne. Lamta thangjagi ahanba numit asida kum amagi pugadaba saroi ngaroi sing kumlai. Aduga hana puramba saroi ngaroi singa lamta thangjagi ahing athengbada kum aduda sigadaba nagadaba migi masing khandok khanjin tawduna singthekpa singthaba tawduna khaidok khaijin tawi haina thajanari. Hairiba saroi ngaroi sing layam khundinnaba asida yauba ngamlibasi lainingthau sanamahi khaktang yauduna lainingthau sanamahina wareb lawi haina thajane. Hairiba numit asida matam amadadi yumdagi koithoktana lainingthau sanamahibu khurum leipaiduna kumsida nachanasu oiba aikhoibu singthekpa singthaba yauhanbiganu ipari masing walhanbiganu imum mayeng tahanbiganu haina thoniduna thaudu nungda natraga lemleinganasu ura usin sindoktuna thonine. Amadi yumgi akoibada cheng hamo yaingang chaithoktuna saroi ngaroi singi machak piduna kharai thongalda laithau tongnabasu yaune. Aduga sajibugi nongma panba numitta singsatpagi thoram pangthokne. Atopa numitta pangbasu yaune. Aduna lamta thangja hairiba numit asi yamna maru oiba thoram ama oina sanamahi laining chachaba maitei ekhoigi maru oiba numit amani.